9, 10. Feu de bois. Tu manges, tu pleures, tu bois, tu chiales. On sent beaucoup de saveurs. Les émotions, je pense qu'il passe par les émotions. On se dirait qu'on mange repas fait à la maison. Quand tu viens ici, là, à cette adresse-là, c'est la joie de vivre. Même la police vient pleurer ici.